Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Hite-hite gowarni di bata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nung atibuhian huidaro hakku Jehovah, nina ibana do, haholongan saliling nileleng na hubahen makaholongi ho, dibaheni, hutaiti ho marhite-hite dengan basa, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pergogo naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung.
Di perbagaho do marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonommu hasesaan ni dosa, hati goran do hangoluan sa leleng ni leleng na dihami. Asi maroham, lehon may dihami, sesungguli jalasian ho mama pangunjunan dihami. Sepahot marohanami, asatong persehami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan sa leleng ni leleng na. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid di Mahita. Tangihon mah patik di mingguta sadarion ima sian patik palimahon doho lapatanna. Patik palimahon ikon pasangan pemudo na torasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Dia do lapatan ni odo ikon dia habir rohari rohatta do di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang leha rohatta mi dan atorasta dohot mida akarajata rodi akana tua-tua dang jadi para ota rimas nasida ikon patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida si oloan do nasida jala si subuton do rohana atong rap mangidogugo mahita siat Tuhan di bata ale Tuhan di bata say pargugoy mahami lah mangalhum nahombar pati mi amin. Puji Tuhata, marid di Mahita. Tatapoti madosata nagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon,
Roti jolo ni habangsa ni habadianmu, manopoti jala mengangguk ko dosa nami, masejojot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahinan nami narwai. Dang dihaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu, hami tu anak hamatean salileng nileleng nai, alay nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangoluhami, dot ala ni guarmu na badiyay, ale Tuhan, asi maroham dihami, halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa ta. Satok kidohu tadi konho, alay pa pungu-punguok ko ho, muse marhite-hite aka asi ni roha godang, tagan di parbiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa, saleleng nileleng na asyaku ho, ninna Jehovah si Panguluho, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Tani debata nagabi epistel ima dimingguta sadarion nienet dosian opat Musa bidu saplopat mamukamai sayan ayat 10 sada sahatu 10 sia marsika soring mahita majahasa songonon madidok disi dungin na Jehovah ma tu si Musa sadia lelengon isahan ni bangsoon ahu jala sadia leleng nari dang olo nasida porsea diau binahin ni sudah tada akan nahubahen di tonga-tongana. Dungi ni nasi Musa matu Jehovah begon ni halak Mesir ma baritai ay nunga ditogihon ho bangso on ruar sian tonga-tonga nasida marhite-hite hagogoonmu.
Tungsura bunuan mo nuaing bangsoon, songon sahalak jadi dohonon ni bangso parbegu, akan naung ubege baritami ma atong songonon. Nuaing pe, say marmulia magogon ni Tuhani, songon naung ni dok ni hatam, ay nimudo. Atong say marparmuati maroham mida hajahaton ni bangsom, hobar tu hinagodang ni asin ni roham, ala nong sapala marpamuati roham mida bangsom, olat ni Mesir dope sari sara nuaing. Song ni masahat na, martuado akan natumangihon hata ni debata, jala naupepsa. Amin. Ta puji Tuhata, mari dimahita. Tahatiddakon maha porsiotei, songon na hinatindakon ni ngata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabagabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan, ido Tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal loibana di hau punarsilang, na tuak tubano torudung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangumihalak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate,
dohot di hangoluan na soras sudah. Amin. Tabagema titing namasa dohot pamasaon di bagasan mingguan. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapai hutihut matikting nama ragam Minggu 20 Juni 2026. Nomor sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu paupaton dung Trinitatis lapatana ha sitolu sadaon ni debata. Topik Minggu holong maboan lasniroha dohot apul-apul. Nomor 2 kelompok kortu hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 pukul 7.30 lansia Ina Kamis, Ina Esther, Ama Jericho pukul 10 Ina Hana, Ina Deborah, Ama Huria pukul 10.07 Ama Salom, RN HKBP. Tolu hari tahun tu Minggu tanggal 5 Juli 2026 sian sektor Roma pukul 7.30 keluarga A Silaban Boru Purba, pukul 10 keluarga J Sitopul Boru Sihobing, pukul 10.07 Suandi Sitohang Dohot Stefani Deborah Siagian. Opat ibadah Minggu pukul 7.30. Di tanggal 5 Juli 2026 nanaing ro hita mamake bahasa Indonesia. 5 ibadah Minggu keluarga. Songon naung dititikon na di hari Minggui, sadarion tapatu pado ibadah Minggu keluarga, marhite narap sahudulan marminggu sada-sada keluarga. Laos di ibadah Minggu keluarga on, tapatu pado papungu amplop manupaki kegiatan tahun transformasi dohot pesta gotilon tahun 2026. Tapasahat mayanon tujolo duksipul jamita rap dohot pelean paduahon nomor onom dadanak nasorang di basa-basahon tuhata do sada dadana boru di keluarga ni amata LH Lumban Gaol inang HR Boru Sitorus na di hari Jumat tanggal 10 Juni 2026 sian sektor Sion ipasdo dadana ki songoninang natorasna nomor 7 ruas nataba mamuka Minggu sadarion nunga gabe ruas nagok di Huriata sada keluarga Niamata Fernando Pangaribuan Inang Fujiningsi Boru Siagian rap dohot sada danak naso tardidi dope nasida pida sian HKBP Sidulang Resort Laguboti Habisaran Distrik Opatoba nuaeng tinggal di Jalan Perada Gang Nangka masuk tu sektor Judea. Nomor 2 keluarga ni Amata Abram Benaya Partahi Pardede Inang Triana Pidayanti Boru Situmeang nama jalo pasu-pasu parbagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 nuaeng tinggal di komplek koperasi Blok C7 masuk sektor Filipi. Alamar Minggu donasida ipangi dohami jongjong mahamu di inganan mona. Moliate. Tolu Frans Manopo Sihaloho ruas Marsa Sahalak Naposo Bulung. Nasida pida sian HKBP Jetun Resort Jetun Tanjung Gusta Distrik 10 Medan Aceh. Nuaeng tinggal di Jalan BTN Pabuaran Indah nomor 20 sada Cilodong masuk sektor Bethlehem. Nomor 8 rapat panitia tahun transformasi dan pesta Gotilon sadarion Minggu 20 Juni 2026 pukul 10 sia WIB di Patupado rapot panitia tahun transformasi dan pesta Gotilon husungguli hami matusude panitia asareta maro madohoti rapoti sia pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 30 Juni 2026
sektor Judea dibagas ni keluarga B Sitohang Inang Boru Sihotang. Sektor Kanaan dibagas ni keluarga Nyonya Simajutak Boru Bitang. Sektor Efesus dibagas ni keluarga M Silalahi Boru Siaturi. Di sektor Galatia dibagas ni keluarga M Gultom Boru Pardede. Di sektor Filipi dibagas ni keluarga P Silalahi Boru Manurung. Di sektor Philadelphia dibagas ni keluarga M Lumban Gaol Boru Purba. Pertanyaan sektor di hari Rabu tanggal 1 Juli 2026 di sektor Sion dibagas ni keluarga U Mahulae Boru Sidabutar. Di sektor Betania dibagas ni keluarga S Yanipar Boru Simajuntak. Di sektor Roma dibagas ni keluarga R Sitohang Boru Gultom. Di sektor Nasaret dibagas ni keluarga A Sitopul Boru Silalahi. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga J Manalu Boru Pajaitan. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga A Situmorang Boru Hutauruk. Alamat Boy Mata Bereng di Wartata masing-masing. 10. Ujian Parguru Malua. Di hari Sabtu dohot hari Minggu tanggal 4 dohot tanggal 5 Juli 2026 nanaing roon di Patupado ujian Parguru Malua. Hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 ima ujian tulisan mulai pukul 10.06 UIP. Jala hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 ujian lisan ni dohotan ni Sudena Toras Parguru Malua mulai pukul 10.04 UIP. 10 sada pelantikan parhalado parartaon pergantian antar waktu. Di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 nanaing roon di parmingguan pukul 10 UIP di Patupado pelantikan parhalado parartaon manang pergantian antar waktu periode 2024 sahat 2028. 10.2 amplop dana operasional perawatan inventaris. Di hari Minggu tanggal 5 Juli nanaing roon, Patupaota do papungu amplop dana operasional perawatan inventaris. 10 tolu perayaan ulang tahun 165 tahun HKBP. Domu tu ibadah syukur perayaan 165 tahun HKBP na di Patupa di Gelora Bung Karno Manang GPK di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2026 nanaing roon tu akar ruas nanaing madohoti ibadahi asa mulai ma di daftar tu parhalado di sektor ta masing-masing. 10.4 perekrutan pemusik ibadah sekolah minggu. Hobar tu kebutuhan ni pelayanan ibadah sekolah minggu di Patupa seksi musik Dewan Martoria do perekrutan pemain musik manang keyboard ibadah sekolah minggu. Tuaka ruas namar talenta musik manang keyboard narade melayani ibadah sekolah minggu didaftarhon matu ketua seksi musik amang Fritz Henrico Tarihoran. Jala rade manasida madohoti seleksi menghitung jadwal nanaing totuhonon ni seksi musik. 10.5 ralat pelean. Ralat pelean Warta 21 Juni 2026 di kebaktian Minggu pukul 10 UIP ucapan syukur tu diakoni sosial sian NN Naposo tarsurat 500.000 satikosna 200.000 rupiah. 10.6 torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 21 Juni 2026 805 halak. 10.7 ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 10 walu keluarga, Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode tanggal 20 sia Juni sahat rodi tanggal 5 Juli 2026. Hatani debatan apa si kopon las ni rohamuna, tarsurat di Filipi 4 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20. Alai gohanni debataku do nasa nariko dihamu hobar tu hamoraon nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus alai hasangapon madi debata amatai rodi saleleng ni lelengna. Amen. 10 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon
10 kepala keluarga, godangna Rp2.425.000. 10 sia, pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon, sia kepala keluarga, godangna Rp2.080.000. 20 keuangan huria. Huria Rp10.412.950. Tu pembangunan Rp1.245.600. Sentralisasi manang pusat Rp25.450. Total jumlah keseluruhan Rp20.744.000. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Moliate mahu pasaat hami tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanana dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2026 dohot hamau liateon. Tu akka naso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatikting manang informasi naso hujahaho kami suang songoniman nang tikting parhepengon lengkap boy mata jaha di harotas tikting manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR code naung rade di bangku tabe. Songonima tikting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhata ma peleani bayan sangap di goarna. Amin. Marede mahita huhut papung pelean sada A dan sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di mingguta sadarion hamunak kana hinaholongan hurian itu hatta ima natar surat di suratnya Apostel Paulus madapoton si Pilemon bidusada ayat 41 ayat 7. Pilemon bidusada ayat 41 ayat 7. Hujahama kadamang dainang songoni remaja naposo tapai hutihut ma songonom matar surat disi. Nama dok mauliate doahu tuho tu debataku totong marningot ho di akka tangiakku ai hubegido holong niroham dohot hapor seaummu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akka nabadia anggiat ma mapakorhon hasasaur ni hapor seaummi laho manad dan nasana dinggan nadi bagasan hamu maradopon Kristusi ai godang do diau halalas niroha nang apul-apul dibahen holong niroham ai di pasabam hodo ate-ate ni akka nabadiai ale anggia ido anggo sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhna nahina holongan. Di ibadah minggu keluarga naung ditotuhot dihita di bagasat taunon dalam salah satu bentuk aplikasi ni taringot tu pengajaran iman di tengah keluarga tanikmati ma ibadah tahun atik pe mungkin adong do na sedikit berbeda baik soal parhudulate na biasana akaina parkur hudul dongan na ise akka ina parkur songinang akka ama ati pe adonggo nang terbiasa bersama-sama hudul dohot keluarga ale tanikmati ma suasana Allahu manungguli hita tusada nilai na paling mendasar taringot tu hubungan do debata ima lembaga keluarga asa tadok songoniak kadamang dok dainang boy do di bagasa sada keluarga intensitas beribadah dak sarupa ujung na respon tu kehidupan pe boy berbeda ala no yang tahu zimajo bersama-sama hudul rap dohot keluarga lahu menikmati suasana ibadahon naing menyatukan muse visi misi keluarga di tonga-tonga ni parhuriota adonggo na mauli amanginang alai mari kita nikmati dulu dengan satu harapan bagaimanapun situasi di tengah keluarga kita itu akan menjadi dasar bagi kita untuk merespon kehidupan molo holad donga perkurdo donganan belum tentu boy dinikmati anggota keluarga na asingi di tongani bagasta suasana na dame do lasroha domo tu simak kadamang dok dainang hatani debata di tikyon sian Pilemon bidusada ayat 41 pitu niuzi majo mabain sada mengawali renungan tahun ala di bahasa Indonesia mate asa boy tong tak kasih botak kaya nakon kalau seandainya orang lain berbicara tentang atau membicarakan kita molo dihatai dongat tahita manang ditaringoti dongat tahita kira-kira apa yang mereka ingat tentang kita apa yang mereka ingat tentang kita ini satu perenungan dulu apakah mereka akan berkata dia itu seorang yang sukses atau mereka akan berkata oh dia itu adalah orang yang sangat pintar atau mereka akan berkata dia itu adalah seorang yang kaya. Itukah
yang diingat oleh saudara-saudara kita. Ido na diingatnya kadongat tak molo dihatai hita manang ditaringoti hita manang. Gabi didok nasida, dia itu baik. Dia selalu menguatkan saya. Atau dialah yang membuat iman saya semakin bertumbuh. Atau dia menjadi berkat bagi hidup saya. Dang pola hudok tuson opsi na asing. Na dia may dang pola surat disi. Mulai taringoti dongat tahita holan naroa do naguda nga doba singo to sani alay dang rong sitiron. Manang nasa unido. Alay ta skip mayate. Yakid do zemat hakabe pisimang adalah orang-orang yang baik. Alay na dia do diingot siak kita. Dan perlu tabereng di si adong dosa ada kepastian nak kamanginang, kepastian mutlak doon. Ketika kita meninggal nanti, orang tidak akan terlalu lama mengingat apa yang kita miliki. Saya tahu dingok doi tanah mora, nanti bosik kolata, ale tahun berikut nadang adong be. Terdahulu sia isi tahei. Dan adong bidingot, satu kikiad doi. Apa yang mereka ingat? Yang mereka ingat adalah bagaimana kita memperlakukan mereka. Adong nalupa siya kita, tunatorasta, nang penong 10 tahun, nong moding. Perlakuan adong nalupa, dan adong. Nah mungkin kalau dalam hal-hal positif, perlahan-lahan hajuk katon ni natuat-tuat tarong goda juga teh serong dia teh mago ala yang kena ulinai diingot. Bahkan orang-orang yang berpikir positif, hal-hal yang buruk yang pernah terjadi dari orang tuanya, dia akan format itu menjadi hal-hal yang indah. Wingok dobe-doba dilibas bapak kuawin kan ale gabe songon nalas rohana ay tiki dilibas doa basa husadari nasalah. Diformat menjadi hal-hal yang positif. Nah, jadi kita akan diingat dari bagaimana perlakuan kita kepada orang lain. Mereka akan mengingat kasih yang kita tunjukkan. Mereka akan mengingat dampak hidup kita atas kehidupan mereka. Nah, jadi dung tajah anak kaningan ni Filemoni, sada ayat 4:1 ayat 7. Nah di sana kita temukan tadapok do di sia manginang ngolu ni sahalak na porsea na gabe pasu-pasu tungulu indronganna. Seorang percaya yang hidupnya menjadi berkat bagi orang banyak. Siapa itu? Filemon. Filemonlah sosok yang diceritakan Rasul Paulus. Sampai-sampai Rasul Paulus yang sedang berada di penjara pun menulis surat kepada Filemon. Apa isinya? Tazah hamazu ayat 4 kadamang do dainang. Ya. Aku selalu mengucap syukur kepada Allahku apabila aku mengingat engkau. Nungaboy tabayak ko nati amanginang ulinay ngulu ni sahalak na mabayad dongan na pola sa pemadok mauliate. Bayangkan betapa indahnya hidup seseorang yang sampai membuat orang lain bersyukur kepada Tuhan karena kehadirannya dalam hidupnya. Molo tasukun ise do si Filemon onak kamanginang. Filemon adalah seorang Kristen yang tinggal di kota Kolose. Ia bukanlah seorang pembesar. Dia bukan juga pelayan gereja awalnya. Kalau boleh kita tahu sedikit, dia hanyalah seorang pengusaha kecil yang pernah memiliki seorang budak namanya Onesimus. Yang akhirnya dia mengampuni Onesimus ini. Dia bukan pemimpin besar,
tapi dia adalah seorang jemaat biasa. Sekali lagi, jemaat biasa yang memiliki hati yang luar biasa, yang kemurahannya dikenang oleh Rasul Paulus. Dalam molota inventarisir sian Filemon sada ayat sada dohot ayat 2 songono di si. Dari Paulus seorang hukuman karena Kristus Yesus, dan dari Timotius saudara kita kepada Filemon, catatan yang di sini, yang kekasih teman sekerja kami. Dalam ayat 2, dan kepada Apfia seorang perempuan, saudara perempuan kita, dan kepada Arkipus teman seperjuangan kita, dan kepada jemaat di rumahmu. Adong tulu di sini nilai-nilai baik ni si Filemon. Parjolo ima menjadi teman sekerja Paulus, menjadi teman seperjuangan. Kemudian rumahnya dipakai sebagai tempat bersekutu. Ulinaya teh. Jadi sedikit mungkin beberapa jemaat kita holam mabe pertanyaan apa jabuna mau anggosio si Filemonon ruas nabi asao jabuna doi bae ninganan perpunguat terus. Itu nilai-nilai yang dapat kita lihat dari Filemon dalam pandangan Rasul Paulus. Nah, siang nguluni si Filemon odo na di hati dakot si Pauluson akadamang dok day nang boy hita marsiajar mangalusi suku-suku na parjuro naking do diingot dongata sian hita. Apa yang diingat orang lain dari kita? Tentu siani akadamang dok day nang pitor tapastihon memang ikon gabe pasu-pasu do hita tu dongata. Kita dipanggil dan diberkati supaya menjadi berkat. Soal berkat ini nanti kita rumuskan di bagian akhir ini. Karena orang kalau soal berbicara berkat itu melulu hanya kepada soal uang. Holak kepeng. Bukan di situ. Nah taida majuak kamanginang na tonanin siya trupukot taringot sina parjulu tajaha maju ayat 5. Kita baca ya. Karena aku mendengar tentang kasihmu kepada semua orang kudus dan tentang imanmu kepada Tuhan Yesus. Aihu begido holong ni roham dohot haporsiamu di Tuhan Yesus dohot maradopon salhut akka nabadiai. Odo na parjulu akadamang dainang. Ima bado hita gabe pasu-pasu marhite haporsiaon na mangulu menjadi berkat dimulai dari iman yang hidup. Jadi belajar dari Filemon ini kita harus memahami pengakuan Paulus tentang dia. Paulus yang bersaksi, bukan Filemon yang menceritakan. Molo au madokonau na burju parkelan ni halak doi. Alai molo halak do nama dokonau burju berarti pengalaman na doi. Kalau Onesimus yang mengatakan dia baik, orang belum tentu percaya. Tapi karena Paulus yang menyaksikan, maka orang percaya bahwa dia adalah benar-benar orang yang memiliki iman. Aku mendengar tentang kasihmu kepada semua orang kudus dan tentang imanmu kepada Tuhan Yesus. Ima pandidangionnya Apostel Paulus. Kalau kita perhatikan amanginang, dua hal dalam ayat 5 menjadi alasan rasa syukur Paulus atas hidup Filemon. Paulus mendengar tentang Filemon. Pertama soal kasihnya kepada sesama, kedua tentang imannya kepada Yesus Kristus. Alani mataingok makadamang dok dainang kasih yang sejati itu lahir dari iman yang sejati. Sudah pasti. Kalau hubungan kita dengan Tuhan benar, maka hubungan kita dengan sesama juga akan berbuah dan berdampak benar. Molo si tong haporsiota denggado parsaurata doho pabainata. Maka di situ diingatkan bahwa iman adalah akar. Iman adalah akar dan kasih itu adalah buah dari iman itu. Buah dari kehidupan kekristenan kita. Molo denggado urat ni haporsiota denggam perbuena. Molo busuk do urakna busuk ma perbuena.
Jadi iman kepada Yesus Kristus yang baik, itulah yang menghasilkan buah-buah kehidupan yang baik. Atau kamanginandang teoritis HPH Porsiau nih. Orang beriman tidak terlihat dari seberapa banyak dia menghafal ayat-ayat Alkitab, atau seberapa sering dia memberikan salam agamanya. Bukan itu ciri orang beriman. Iman itu nyata dalam dampak positif dan pengaruh yang baik kepada sesama kita. Nah, sekarang mari kita tanyakan kepada diri kita sendiri masing-masing, apakah iman saya, apakah iman kita ini adalah iman yang benar atau hanya teori agama yang terlihat dari kata-kata semata dan penampilan fisik? Itu porsiota manangna down. Atau apakah iman kita benar dalam cara kita memperlakukan orang lain, memperlakukan anggota keluarga, memperlakukan sesama kita? Karena iman itu konkret. Iman sejati selalu menghasilkan kasih yang nyata kepada sesama. Iman apa zuluak kadamang dok dainang. Napa duahon di ayat 5 bagian ai dibahas do disi kasihmu kepada semua orang kudus. Kasihmu kepada semua orang kudus. Ternyata yang kedua di sini adalah menjadi berkat, berarti itu mengasihi semua orang. Semua ini yang mana ini? Sudah dia do masuk nak kamanginang. Nah, kita perhatikan itu kata semua. Itu bukan hanya menunjukkan bukan hanya kepada orang yang baik kepada kita. Dakolan tuakana burjutu hita patuduhonota holong ni roha. Karena mengasihi orang yang mengasihi kita sangat mudah. Murah doi. Tetapi mengasihi orang yang lain, yang katakanlah mengasihi orang yang sulit untuk dikasihi, maka itu membutuhkan kasih Kristus. Anggo produk holong ni roha siak kita kadamang dok dainang terbatas. Alai holong nasian Kristus, moro bahasa media sosial nuaing, jangkauan luasnya tidak terbatas kepada siapa kita berinteraksi. Tidak terbatas kepada siapa kita sanggup melihat dan menjangkau secara kasat mata. Jadi dang bilangan nadison alai batasan dohot sekat-sekat nabi dan dizol maido mengatakan untuk dihilangkan supaya iman itu kepada semua, menjangkau semua. Dakolat tu akan nama kaholongin kita. Alana ada batak pe ngadiazari sisoli-soli. Tanpa menjadi Kristen kita bisa berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Haba takut dia teh tupak imas ada bentuk namar situ pahat dok mulai hutan nami tiki mulai mengulau-ulau ni dok marsi ada pari marsi rupa inna mulai libur kada ada nak songono tujuh ma dok olo mapituan sarobongan pahabison liburi dak ada nak nuanggoh la modo make marsi rupa hari sini tujuh manami hari selatan tujuh mamu molo adong na lobi membuat gazi mahita itu alai itu berbalasan alai yang goholong untuk kasih kepada semua ini adalah menjangkau luas tanpa sekat-sekat yang ditentukan oleh manusia, apalagi harus sampai bisa menjangkau orang yang sulit, bahkan sulit kita kasihi, tetapi dengan kasih Kristus kita akan menjangkau. Odo napa dua anak kadamang do inang kasih Tuhan itu menjangkau semua orang. Mungkin juga kita menemukan di antara persahabatan kita ada orang yang sulit kita ampuni. Maul sosa suguni roha itu ibana ala tipikal siha suguhonoto narong gozol masongoni. Zuking dengan dipakulingan salah alusna merpilitan. Arong gosongoni. Olo do maul haholongan on. Alai molo holong ni Kristus do boy do menembus. Dia akan mengajak kasih Kristus ini akan mengajak kita untuk melihat dia sebagai
objek kasih itu. Bukan seorang yang diharapkan untuk melakukan kasih, tetapi objek tapasahat. Mungkin juga di antara kita banyak orang yang selalu membuat kita kecewa. Dan itu masuk kepada ranah anggota keluarga. Satu ngadong akka ama do ina madokon sugari so anak kokku ho mau tu kertabah ko. Bukan karena itu, tapi karena kasih Kristus. Takas doyak kamanginang kopyo kota. Asa unang gabi penghalang ya anak kota itu sukacita tak inata manang amata. Udang sampai di dokon ama asugari su Kristi na ngamersi dua-dua eu. Asal mula ka hola napatuneng nenggoho. Laso matong refleksi tu akay na napatuneng nengate. Molo mati au naing ahado dingo sianao. Manang perjulur adung dia matay dang adong bemang neng neng yaw. Napatuluhan akadamang dok dainang menjadi berkat itu melalui kesaksian hidup kita. Mari kita baca dulu ayat 6. Iya. Dan aku berdoa agar persekutuanmu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Mengerjakan yang baik, pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Amanginang Paulus berkata bahwa iman Filemon menjadi nyata dan berdampak. Yang mengagumkan dari Filemon adalah Paulus mendengar tentang hidupnya. Artinya hidup Filemon ini hidupnya berbicara banyak. Setiap bidang pamangannya. Dan pamangannya Apostol Paulus berbicara banyak. Tapi apa? Hidupnya ngoluna. Karena memang banyak orang yang tidak membaca Alkitab, tetapi banyak orang yang bisa membaca hidup kita. Orang punya keterbatasan membaca Alkitab, tetapi orang bisa banyak membaca hidup sesamanya. Jadi bahasa Alkitab itu diterjemahkan dengan kehidupan real dan akhirnya orang bisa memahami firman Tuhan dari cara hidup. Sian nguluni songon si Filemon. Mereka melihat cara kita bekerja. Mereka melihat cara kita berbicara. Dan mereka melihat cara kita memperlakukan orang lain. Sangat penting amanginang. Jadi langsung Alkitab ini diterjemahkan melalui kita. Melalui cara hidup kita. Bahasa Sonia Kamanginang memang semua orang bahkan katakanlah dunia lebih percaya pada cara hidup kita daripada perkataan kita. Porsiad dozol mama mereng ngulut tahun gerak hidup kita daripada perkataan-perkataan kita itu. Oleh sebab itu kita harus menjadi kesaksian hidup seperti Filemon. Naing madibereng akadongata kejujurata manginang. Naing madibereng akadongata serep nirohata, holong nirohata, asa marhitei madibereng nasida dibereng nasida Kristus namangului. Melalui itu Kristus disaksikan dan dirasakan oleh sesama kita. Odona perlu bereng otak. Nama carikot. Jadi ikon mengurangi kata-kata do kita lebih baik dan melakukan hal-hal baik lebih banyak. Baunang sampai COVID mabek kita sa unang pola gudang makatai. Oke. Unang sampai sahit mabek kita mangrui makatai. Ay gudang gozolma tikisiha imana holak kata na bigyon. Hola marsaha imana rang bui pakulingan. Mari kita saksikan Kristus melalui perbuatan baik kita. Jalan apar pudiak kadamang dok dainang di ayat 7. Terak mahita muse majaha. Dari kasihmu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan. Sebab hati orang-orang kudus telah kau hiburkan saudaraku. Mas saya perlu dok kadamang dok dainangon. Ai godang do diahu halalas niroha nang apul-apul.
Dibahen holong ni roham. Di dalam Apostol Paulus di pasabab podo ate-ate ni aka nabadiai ale anggianin. Berarti martujuan dok kadamang dok naung gabi pasu-pasu mahita marhite na patuguhon rohani dongan. Ini yang bagian keempat kita, menjadi berkat dengan menguatkan orang lain. Ini bagian keempat kita. Jadi Filemon bukan hanya memiliki iman, tetapi dia juga memiliki kekuatan penghiburan dalam dirinya bagi orang lain. Nah, gudang dok karena terluka di bagasat tikion. Saya totong do pasunggul hono tuita membangun kesadaran soal gudang sol masih sakui sahid nabi. Mekel di sihapataran ala yang gue di sihabunian tangis tu ibana. Gudang do songoni. Ahita namar minggu pesoni do. Molo pala lucu jamita ibo hita mekel mau lihat malaya dong gotong beban na dibain. Beban kehidupan. Nah, apakah hidup kita akan menjadi peneguh dan penghibur bagi mereka? Gudang akan nalujak kadamang dok dainang. Gudang akan malungut diaka narikot di apul-apul. Karena dunia ini memang penuh dengan orang-orang yang terluka, orang-orang yang lelah, penuh dengan orang yang kecewa, dan terkadang yang dibutuhkan seseorang itu bukanlah uang. Parjulu songoni majuat yang manginang. Adong gosyak kita, dang apalah hepeng narikot. Ahado apul-apul. Nah, boy tinggil mabigi ibana mendengar dia bercerita. Alana hitam molo pajupang dongan na holsoan. Gabi segumudang hitam makatahe marpidato. Hape sonai dihirim siak kita. Mendengarkan dulu lebih baik, karena persoalan bisa selesai hanya dengan mendengarkan saja. Aladonggo na mungkin membutuhkan hanya untuk tempat mendengar bagi dia. Mabigi holsonai pe ngalas sir rohana. Adong dosongnya kadamang dok dainang. Maka Paulus mengingat Filemon itu, ia bersyukur kepada Tuhan karena Filemon menjadi orang yang benar-benar peneguh dan penghibur bagi sesamanya. Penghibur bagi orang-orang kudus. Nah, odo kadamang dok dainang. Mulo taflisbe manakisuk-sukun na parjului. Kalau orang mengingat kita, apakah mereka akan bersyukur? Bersyukur do nasida marningot kita. Apakah kehadiran kita punya dampak baik bagi mereka? Apakah kita membawa sukacita bagi mereka? Membawa penghiburan? Membawa supaya semakin dekat kepada Tuhan? Atau justru sebaliknya? Maka firman Tuhan ini mengajarkan kita, baunang pagodaku holak kata tersongonima. Iman kepada Kristus dan kasih kepada sesama itu adalah dua hal yang harus sinergi berjalan dalam hidup orang percaya. Karena produk yang dihasilkan oleh iman kepada Kristus adalah kasih Kristus. Iso mamat saya perlu kamanginang. Berarti kon taujima mengevaluasi ngulut tau nasa. Tumagod do mangulah hosada nadenggan daripada mak kata hos 1000 nadenggan. Kurang gozolma. Sudah ibawa to kena denggan, sudah ipatorang. Asalaha persoalan ni halak boy patorakon nadenggan alai dang adong di pabayna. Nah, termasuk dalam hidup bergereja ini juga. Gereja ini berdiri atas, baiklah itu atas iman kita. Dan iman kita itu akan menggerakkan bagaimana kita berbuat kepada gereja. Jadi di sana tidak ada nilai paksaan. Di sana tidak ada nilai yang harus ditentukan, tetapi baiklah itu dengan iman. Alana sifat Jepang dorupani bolong ama banyak kausul na gudangan usul. Om mana tuan sampai 10 menit pai mau makatai.
Ale hola atong buta mulai masak kita mazona sono tekeles terpura-pura mar telepon tu luar. Law mar telepon margajang-gajang Messi. Dung bay tikir nasay nang pakatayo ni tekelesi teroma. Ay madarong telepon satok kinina. Lakukanlah satu yang kecil yang baik. Nah, dan khusus untuk keluarga Manginang, marilah kita mulai dari diri sendiri, mulailah dari keluarga. Bereng mazurone saping mia Manginang. Marsi berengan maju namar keluargai. Alana jarang gua mau marsi berengan, marsi bolangan dojut-jut. Lihat yang di sampingmu. Apakah itu anak? Apakah itu orang tua? Apakah itu suami? Apakah istri? Melodongam pungan sakur munuaing rap dohoto inang amang, bereng may bana rak pula bahai. Dongas sa pungan persautau pe bereng may bana. Na ingo maju sa lilingo bado hotu ibana. Memang cara duduk kita ini belum pure ya, belum pure keluarga ataupun orang yang jarang duduk bersama dengan kita. Bahasa, ayo lo hita hudul, ngau lo merjanji natwari. Ayo dang ruamat tabah, au pe hita sama-sama hudul dah inna. Jadi bestina do hudul dong anna, dang seseorang. Tapi yang mana sida? Lalu tanya diri sendiri Manginang, nilai iman apa yang saya berikan kepada dia? Nilai haporsio dia do nahubain. Saat tu naman dok molo mati anong sugo ado di ngotos sianaw. Tortaingok ma tabay magwartay di som maradian. Bebe gwar nate, napola mabiar. Ay molo padjono Tuhani sa di hari pijuwon na do. Di som maradian Adolf Tasman na baban. Ado na ngingoton na sianaw. Yang diingat oleh anggota keluarga. Yang diingat oleh sesama saya. Dan harapan firman Tuhan adalah sama seperti Paulus. Aku bersyukur mengingat. Madok mauliate doau marningot ho. Ala ni hapor seau mutu Kristus dohot holong ni roham tudongat colma. Dan ini menjadi sinyal bagi kita untuk kembali kepada keluarga. Supaya biarlah kehadiran kita Manginang meninggalkan jejak baik yang membuat orang lain dapat lebih mengenal Tuhan, dapat melihat hal-hal yang baik untuk mengenal Tuhan. Jejak kehidupan kita dapat mengantarkan mereka untuk lebih mengasihi Tuhan dan tentunya lebih bersyukur atas kehidupan yang sedang dijalaninya. Dohono ni dongat tema, Tuhan ni doa dong ibana iba di dongak kubah, Tuhan ni do rap dohot awi bana. Gabi adong mangurupiau, adong patugur hakku, adong mangalut tuhau hata apul-apul. Amin. Martang yang mahitam. Mauliate ma ale Tuhan. Barita naulimi gabi apul-apul tutu di hami. Dohot mangazari hami patuduhon nilai haporseaon naik kopatar di bagasan Kristus. Marhitiak kapabainan na denggan. Saya rupi mahami, gale hami Tuhan. Lumobi bitong atongan ni keluarga. Boido gabi masa kebiasaan. Hasomalan. Naso husa dari hami maralo tulomoni roham. Alay ala nungay juk masa. Gabi sai hulahu kami. Marhite panidangyon ni Apostol Paulus tu si Filemon. Nang songonin yan dongam makatidakon hami. Gabi madok mauliati na sida. Manadahami. Alani dihagalion nami urupi hami Tuhan. Asa tahu hami majalo. Las nirohas yakko. Jala gabi barita naulingulo nami. Pasu-pasu maganup keluarga. Natongod di bagasat tikyon. Madohoti para mingguan pukul 7:30. Itong-atongan ni akaragam ni pergumulan ni ngulu ali Tuhan. Say mamasumasu maho mga lehon gogo. Jala pakke hami akka dongan sa haporsiao dongas sa huria. Patuguhon akka haporsiao ni dongan nami. Pasu-pasu ma parminggon namion. Rodi sudi akka pakobasi. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita
Lausian yas do las nirata maita pasaton pelian paduahon dohot amplop tu pesta gotilon. Pasuhami oh Tuhan, sayu sehon dameli, saya penyok dameli Tuhan, lewat Tuhan, ikut hidup barang, sikap Tuhan,
tatangyakon ma peliatta. Ali de bata aman nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasiak kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.